pamięcia ślad. Tak jest od miliardów lat. Kropla wody, promień słońca. Ten krąg życia nie ma końca. Wiele przecież nam nie trzeba. Światło i wilgotna gleba. Aby rosnąć, aby żyć. Ziemi nie zachwianie tkwić. I choć świat się stale zmienia, trwamy w miejscu bez wytchnienia. Byt nasz cichy i spokojny, niczym dla nas wasze wojny. Istniejemy dla istnienia, szumu wiatru, liści, drżenia. Tu gdzieś jest taka polanka. Co tu? Mała jakaś ta polana. Miałbyś czoła, a nie domek dla lalek. Taki las u mnie w ogrodzie byłaby lepiej. No i zasięg by był. Tu wcale nie łapie. Przecież tam z tą komórką. O ogrodzie by każdy nas znalazł. Przynajmniej maluchy nie zajdą naszej tajnej skrytki ze skarbami. Przestańcie! Sprawy są straszne. Czemu musicie się kłócić? Przecież to 5 minut od domu. W środku nocy bym trafił. Dobra, zabierzmy ich za ten szałas. O, tam, patrzą to drzewo. Łamiemy kilka gałęzi. A ty co, książę, rączki bolą? Głodny jestem. Muszę szybko zjeść, bo spali mi cukier. Potem wam pomogę. Może postawmy tu. Łe! Chwasty! Nie palę! Nie dę! Przecież cię nie zjedzą. To tylko mama i dziecko. Po co one komuś? Mógłbyś mi zbierać te śmieci? Odezwała się niszczycielka drzewek. Patrzcie, jak piękny motyl. Muszę go mieć. One chyba są pod ochroną. To co? Rzeka to sobie do mojej kolekcji? Wow. Dobra, dzisiaj nam się to nie uda. Odpocznijmy trochę. Co się stało? Zasnęliśmy? Kim ty jesteś? A, to jakiś sen, potwory. O co tu chodzi? To my? Chcę się już obudzić. Kim ty jesteś? I kim ty my jesteśmy? Witajcie w naszym lesie, stwory. Jestem duchem lasu, jego opiekunem i strażnikiem. To są moje dzieci, dzieci lasu i natury, moi pomocnicy. A wy jesteście tym, co przemienił was czar lasu. Tym, czym las chce was widzieć. Jesteście podobni do uczynków, których się tu dopuściliście. Ale my nic nie zrobiliśmy. Do prawdy, więc dlaczego las was przemienił? Musieliście naprawdę podpaść. Las cierpi, las szumi od gniewu. To nie zdarza się często, nie. Ale tacy ludzie jak wy ostatnio zbyt często zadają ból naturze. Niszczą ją z powodu lenistwa, głupoty, chciwości i innych ludzkich powodów. A przecież jest ona matką nas wszystkich. Odczaruj nas natychmiast. Proszę. Chcę już być sobą i wrócić do domu. Być sobą, tak. To nie takie proste. Być sobą jest czasem ciężej niż wam się wydaje. Być sobą to w waszym przypadku być człowiekiem. Prawdziwym człowiekiem. I co nie rozumiem? No właśnie. I właśnie dlatego teraz traciliście swoją ludzką postać. Gdy już zrozumiecie, powinniście ją odzyskać. Ale nie mamy czasu.
O czas się tu nie kłopoczcie. Płynie tu inaczej niż normalnie. Niestety nie mam takiej mocy, aby was od tak odczarować. To natura was przemieniła i tylko ona może zdjąć czar. Ale pomóc owszem, mogę. To co mamy zrobić? Teraz zaczynasz zadawać właściwe pytania. Oto co musicie zrobić, by odnaleźć na powrót sieci. Dotrzeć musicie do serca lasu, gdzie bije czyste źródło prawdy. Napić się z tego źródła musicie, wtedy prawdę naturę ujrzycie i swe maski zwrócicie. Ze źródła napije się tylko ten, kto ujrzy w nim swe prawdziwe oblicze. No ale jak, skoro odzyskamy dopiero po wypiciu? Tę zagadkę rozszyfruje, kto prawdy natury pojmie. Kto ujrzy ją sam sobie i nazwie ją po imieniu. Kto potwora zamaskuje i zniszczy, co czai się w cieniu. Dalej nic nie rozumiem. Musicie nauczyć się rozumieć język natury. Ona nie mówi jak wy. Gdy się wsłuchacie, możecie usłyszeć to, co będzie wam potrzebne. Moje dzieci, dzieci lasu, pomogą wam, lecz musicie uważnie obserwować ich znaki. Ale uważajcie, są delikatne i płochliwe, choć to, tu licho leśne, może dać się wam we znaki. Uwielbia psoty i może próbować was zbić. Dam wam też przewodnika, mojego syna, Zewa Wieczoru. Gdy go o coś spytacie, nie oczekujcie zwykłej odpowiedzi, lecz słuchajcie się w jego pieśń. Zna tutaj wszystkie drogi i wraz ze swoją siostrą, Rosą Poranną, w razie potrzeby sprowadzą was na dobrą drogę. Ale pamiętajcie, las jest zagniewany i nie wszystko w nim będzie wam sprzyjać. Jak to? W drodze czyha wiele niebezpieczeństw. Będziecie musieli przejść przez martwy las, gdzie panują niebezpieczne zmory potwory. Aby przejść dalej, będziecie musieli je pokonać i rozpoznać, a nie będzie to łatwe. Ale powodzenia. I pamiętajcie, nie schodźcie z drogi. Ale czemu? Jak pokonać zmory potwory? Właśnie. I co teraz? Chodźmy szukać do serca lasu, czy coś tam. Ale w którą stronę? A, no tak, mamy słuchać dzieci lasu. Zewie Wieczoru, czy to właściwa droga? Gdy odnajdziesz swoją drogę, już nie zbaczaj z niej. Idź wytrwale do celu, przed oczami go miej. Pewnie stąpaj przed siebie, nie oglądaj. Wytrwale do przodu, nie zniechęcaj się, w końcu dotrzesz do celu i zobaczysz, że słoneczny blask pieści twarz, wiatr głaszcze twoje włosy, z nieba spada na twą skroń deszcz ciepłych pocałunków. Słoneczny blask pieści twarz, wiatr głaszcze.
strasznie wielki ten las. Chyba nie zabłądziliśmy. Nie widać słońca. Trudno powiedzieć. A niech to lis! Jeśli nie chcesz zbłądzić z drogi, lepiej brać się pas po nogi! Czekaj no, to gdzie ten martwy las? Daleko jeszcze? Za wieczorem. Gdy już tam pojedziemy, to ja mam pokonać te zmory potwory. Głosić. Nie ucieka ani nie odwraca wzroku, gdy cień zmory ujrzy w serce swego mroku. Kto dostrzeże w duszy swej potwora cień i odważnie stawi czoła prawdzie tej, kto przed sobą umie przyznać się do tego, ten pokona zmorę w głębi serca swego. Kto dostrzeże w duszy swej potwora cień i odważnie stawi czoła prawdzie tej, kto przed sobą umie przyznać się do tego, ten pokona zmorę w głębi serca swego. Thank you.
tutaj, chodźcie. Musimy spojrzeć. Ale jak mamy to zrobić? Przecież nie jesteśmy okropni. Duch coś o tym mówi. To natura prawdy pominuje, to potwora zdemaskuje. Zniszczy to stali się w cień. Zaraz, to już zrobiliśmy. Wzięliśmy smory, które były w nas. Taka jest prawda. I nic nam zostało. Cały wieczorek, wspólny napełniony element. Przecież napiliście się ze źródła prawdy, a to tylko zwykła woda, tyle że czysta, bo płynie w niedostępnym miejscu. Wejrzeliście w swoje serca i pokonaliście swoje słabości, a poznając siebie samych, zrozumieliście, czym naprawdę jesteście i jakie jest wasze miejsce w świecie natury. Teraz możecie być sobą, o wiele bardziej niż przedtem. A teraz czas już się żegnać, moi mili. Nie leż, bracie, rusz.